Las guacharacas. El hermoso cantar de las guacharacas. Estamos en la vereda La Clavellina, con un hermoso amanecer, escuchando las guacharacas, las aves. Es de los pocos paraísos que aún quedan en Colombia. La vereda La Clavellina se encuentra situada en el municipio de Jamundí, sitio tranquilo, con mucha vegetación. Hay campesinos que todavía o que se han dedicado a tratar de conservar un poco la naturaleza y están dejando estos pequeños pulmones y podemos escuchar la naturaleza. Son los sonidos del bosque, una mañana tranquila en la vereda La Clavellina, sitio especial para que se venga a descansar, a relajarse, a olvidar un poco el bullicio y el estrés de la ciudad, a escuchar esto. Si te gusta la naturaleza y te gustan las aves, este es el sitio.
Bueno, espero que les haya gustado, que tengan un bonito día. Recordemos que hoy Cali está cumpliendo 25, hoy 25 está cumpliendo 485 años la ciudad de Cali. Feliz cumpleaños para Cali.